Hnub no yog lub 2 hlis vas thib 17 na, xyoo 2018, nyob rau lub nroog Xab Nyab, lub kheem Xab Nyab Npus Lis nyob hauv Nplog teb. Hnub no yog hnub uas lawv hu Npus Xaab, lus Meskas yog tej zaum peb hu Elephant Festival los tus yuav hu li cas los muaj, tab sis yog ntxhw, lawv coj ntxhw tuaj xab dees los tuaj show. Hauv lub tsev no mas tam sim no ze li ntawm 8 moos sawv ntxov xwb, neeg tuaj coob dhau ces peb yeej mus tsis tau li os. Ces peb uas nyob sab nraum no saib xwb, tab sis peb ho nyob rau nram qab no ces peb pom cov ntxhw no ze ze. Cov ntxhw no mas raws li puag ta kuv nrog ib tug tub hluas Hmoob es nkawd ob kwv tij yug ntxhw no nkawd tham tias cov ntxhw no mas lawv uas nkawd tus kiag xwb yog 30 xyoo no na, ces raws li ob tug tub hluas no mas nkawd hais tias ntxhw mas yog 30 xyoo no ces nyuam qhuav yog nrab neej, los yog tseem tsis yog nrab neej, tej tom tiav tiav hlua xwb raws li nkawd hais os. Ces ntxhw no mas dab tsi los noj tas li, noj zaub nyuj los noj, peb pom lawv xuas muab txiv tsawb rau noj thiab muab kab tsib rau noj. Ces ob tug tub hluas no yog ob tug no na, nkawd hais tias lawv uas tam sim no lawv tab tom cav taab los yog tab tom tsim muaj ib lub xum es lawv yuav uas cia cov ntxhw no coj los mus nyob rau ib lub vaj, lawv yuav ntiav tus tswv no tuaj nyob hauv lub vaj ntawd ces ib hlis tiag lawv them 700,000 nyiaj kij na. Ces lawv tuaj nyob hauv ces lawv tuaj yug cov ntxhw no, ces txhua txhua xyoo lawv muab uas coj tuaj show los yog coj tuaj xab dees no rau sawv daws saib. Cov neeg caij no mas raws li ob tug tub hluas no nkawd hais mas yog cov neeg txheeb ze ntawm cov nom xwb na. Kuv xav tias ntshe ntiav caij no tab sis nkawd tias tsis yog. Cov no yog uas raws li nkawd tus xwb, nkawd cov tom tej no kuj tsis tshua paub lawm, tab sis mas raws li tus caij nkawd tus ntxhw mas yog poj nom no na, nkawd hais tias muaj ob tug poj nplog nyob saud caij nkawd tus ntxhw ces nkawd hais li ntawd. Ces uas qhov no neeg coob heev li ces peb mus tsis tau ces peb nyob nram qab peb thaij ntxhw ze ze no rau nej sawv daws saib. Muaj ib co nws kuj txawj sau ces nws kuj ua ub ua no, nkawd tus yog tsis txawj sau ces nkawd tus los nkawd tsuas tias coj mus tso nyob hauv sawv saib sawv daws xwb no, nkawd hais li ntawd. Ces qhov no yog Elephant Festival los yog lus Nplog lawv hu Npus Xaab, nyob rau lub nroog Xab Nyab, lub kheem Xab Nyab Npus Lis nyob rau Nplog teb na. Hnub no yog lub 2 hlis ntuj vas thib 17, 2018 na. Ntxhw coob kawg nkaus na. Neeg coob ces peb nkag tsis tau hauv ces peb nyob sab nraum no ntsia xwb los.